Pali kusemphana maganizo pa nkhani ya momwe Profesa Fapita Mutharika akusankhira ma ministers ake. Nkhani ndiyonena kuti monga tikudziwa kuti kufika mtsiku la lero Profesa Fapita Mutharika sadaperekebe ndandanda wonse wa ma ministers amene akhale akutumikira mu teremu iyi. M'malo mwake iwowa akumangosankha pang'ono ndi pang'ono, ndipo ma ministers sakumavosera 5 akasankha. Choncho anthu ambiri pa nkhani akhala akulankhula zochuluka komanso kunena mosiyanasiyana. Monga mu tsiku la lero nkhani imene tabwera nayo ndiyokhuza MP yemwe akuyimira ku nyumba ya malamulo ngati phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani chija cha Malawi Congress Party, amenewo ndi Baba Malondera amene adayimira kumeneko ku Lilongwe. Iwo alankhulapo pa nkhani kunena kuti Profesa Fapita Mutharika zimene akuchitazi ndi zinthu zoti akungotayesa mtundu wa Malawi nthawi. M'malo mwake iwo akanangotolosa mayina onse ama ministers amene iwo akufuna kuti atumikire, ndipo iwo adapitiriza kunena kuti kakhala kuchedwetsa chonchi komano sanganene kuti sakudziwa anthu amene akuyenera kukhala m'malo mwake, choncho asamawachedwetse a Malawi. Komanso sabata yangopitayi amene amalankhulirapo pa nkhani za ndale, akaswiri pa nkhani za ndale adalankhula maganizo osiyanasiyana, ndipo ena mwa akaswiriwa adafotokoza kunena kuti Profesa Fapita Mutharika akuchedwa kwambiri, ndipo zimene akuchitazi zimenezi nzothandizira kuti chuma cha dziko chiziwonongeka. Iwo adafotokoza zochuluka kunena kuti Profesa Fapita Mutharika akuchita zinthu ngati kuti akumafunsa maganizo kwa anthu ena, komano mmene akuchitamu ndikuti iwowa akudziwa kale anthu amene akuyenereka kuti adzakhale pa mpando umenewu. Choncho iwo adapitiriza kunena kuti ngakhale mu nthawi ya masankho adala akudziwa kuti tikazapambana akuti ndi amene azatenge maudindo monga akuti ndi akuti. Komano mosiyananapo ndi ena momwe adafotokozera, iwo adafotokoza kunena kuti zimene akuchita Profesa Fapita Mutharika sakupezerapo vuto kamba kunena kuti chuma cha boma pamene popo sizoti chikuwonongedwa, andi kuti tiyapase phuma kuti atuluse mayina onse ama ministers monga anthu akufunira. Ndi zinthu zoti mwina pambali pake zikakhala kuti pabwera vuto anthu azayamba kuloza chala Profesa Fapita Mutharika kuti adali ndi mphuma potulusa mayina ama ministers anthu amene sadachite scrutinize kapena kuwadzukuta ndi kuwazindikira kuti ali oyenera kapena soyenera kugwira ntchito. Choncho ena mwa anthu akaswira azandalewa anena kuti ayi sakupezerapo vuto, ndipo zimene akuchita Profesa Fapita Mutharika ndi momwewo akuganizira kuti zitha kuwathandiza kamba kunena kuti ndikuti akumakhalanso ndi nthawi yabwino yofuna kudziwa komanso kuzindikira munthuyo momwe akuyenera, ndipo capability yake ndiyotani kuti angagwire ntchito imeneyo. Choncho pali kusemphana kwa maganizo kwa anthu amenewa azandale, amene ena akukamba kunena kuti Profesa Fapita Mutharika zimene akuchitazi nzothandizira kuti chuma cha boma chiziwonongeka komanso akuchedwetsa kuti maofesi ena ayambe kugwira ntchito, pamene ena akunena kuti ayi pamene popo vuto palibe chifukwa choti akufuna akhale ndi nthawi yabwino imene angathe kusankha anthu oyenerera kuti ayikenso malo oyenerera kuti akachite deliver zinthunso zoyenerera. So momwenso tikukambamo kunena kuti mmodzi mwa ma MP amene akayimira ku nyumba ya malamulo amene akukayima ngati phungu wa chipani cha Malawi Congress Party, Baba Malondera, iwonso anena zoti Profesa Fapita Mutharika akuchita zinthu zochedwetsa mtundu wa Amalawi. Choncho anangoyenera kuti atuluse list yonse anthu aziziwa momwe zikhalire kuti azitumikira unduna wakuti ndi ndani, unduna wakuti ndi ndani. So nkhani yavuta ndi imeneyo kunena kuti kwali kusemphana kwambiri kwa maganizo. Ena akumalankhulapo kunena kuti nkhani iyi akufuna ilowe ndale, akufuna atuluse mayina anthu amene mwina achitirana nawo zabwino, ena akuti ayi pamene popo akuzipasa nthawi yosankha bwino. So sitikudziwa kuti inu mungakambepo chani pa nkhani imeneyi kunena kuti ena akutulusa zosiyanasiyana kufuna kuwapasa pressure a Profesa Fapita Mutharika pamene iwo ali pa pesi yawo, pa pesi imene akuganiza kuti atha kuchita zinthu zakupya. Ena akufuna iwo achite mwakufuna kwawo osati mwakufuna kwa Profesa. So nkhani yavuta ndi imeneyoyo. Amene akulankhulirapo achipani cha Malawi Congress Party nzosadabwisa kuti mwina iwo angokhala anthu amene sangagwirizane ndi zimene boma lapano likuchitira, kamba kuna kuti mu nthawi zambiri chipani chosusa nthawi zambiri chilichonse chimene chikuchitidwa ndi chipani cholamula amafuna kupezerapo vuto. Komano ena ayamikira ganizo lonena kuti Profesa akuchita bwino. So timve maganizo anu kuti iniwo muziona bwanji kuti momwe akuchitira Profesa, kasankhidwe kawo, pesi yawo posakhala ndi mphuma, iniwo mukuziona bwanji? Akulakwisa ngati monga momwe ena akunenera kuti zizikuonongesa chuma cha boma, kapena ayi zimene zikuwathandizira kuti azisankha anthu oyenera m'malonso oyenera kuti ntchito
ayigwire bwino kamba kunena kuti paja iwo adafotokoza kunena kuti ulendo uno abwera ndi rescue plan imene cholinga chake ndikupulumutsa Malawi muzimene adayikidwamo muzoyipa zimene adayikidwamo ndipo adafotokozanso kunena kuti 50% ya nkhondo iyi idamenyedwa kale ndipo 50% imene ikuyimirira kuchosera kwa achakwera pa 16 September ndipo 50% yatsalayi ndimeneno ikhale yochita deliver the rescue plan imeneno cholinga chake ndiyoti Malawi akhale moyo osangalala umene padakali pano ali kumphika umpangira maplani amomwe angamukondweresere Malawi. Choncho ena akudala nazo akuti ayi zimenezo zikuchedwetsa zikuonongesa ndalama za boma, so timveniyo kuti mukuzilandira bwanji, mukugwirizana nazo kapena inunso muli mbali yodala nazo kuti sizikuyendetsedwa bwino. Timve maganizo through comment section. Ana mu video mtsiku lero munali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda zile like komanso subscribe kuti uthenso ukatsirani ena ma videos amene kalukonzerani pano pa YouTube.